Muy buenas a todos jugadores, hoy os traigo una nueva slot Lightning Joker de mano de Betsson, el gigante sueco de casino online. Vamos a hacer una pequeña sesión de stream dentro y os voy a ir explicando un poquito lo que puede ir pasando y cómo funciona la slot. Vamos primero a cargar un automático de 40 tiros a 50 céntimos la tirada. Es una slot muy sencillita, tenemos solo 5 líneas, 3 carretes, una temática, como podéis comprobar, muy clásica, con símbolos de toda la vida como son las frutas y los 7. Tenemos 3 funciones diferentes dentro de la slot. La primera y la más sencilla es la del respin. Cuando conseguimos sacar 2 de los carretes con símbolos iguales, tendríamos un respin, es decir, un intento de sacar el último carrete que nos faltaría en este caso para hacer el respin. Si conseguimos sacar el pantallazo, aquí tenéis el primer respin, aquí nos hemos quedado a un símbolo de sacar el pantallazo, esa es la función de respin. Si conseguimos sacar el pantallazo de cualquiera de los símbolos, obtendríamos un multiplicador aleatorio. Un multiplicador aleatorio al premio que nos dé todo el pantallazo, dependiendo del símbolo será más alto o más bajo. Luego, un poquito más difícil de sacar, pero con ganancias más grandes, es la función del Joker. Cuando nos salen el símbolo de Joker que tenemos aquí arriba, cuando nos salen 2 en cualquier sitio de los carretes, obtendríamos un multiplicador de entre 2x y 100x. Nuestra apuesta se multiplicaría de entre 2 hasta 100x. En el caso de sacar estos 2 jokers, como aquí podéis ver estos 2 jokers en línea, en una de las líneas, el multiplicador ya subiría de 100x a 1000x, y en el caso de sacar los 3 jokers, uno en cada carrete y formando una línea ganadora, obtendríamos una win de entre 1000x y 10.000x. Es decir, nuestra apuesta de 50 céntimos, si sacamos el 10.000x, que es el máximo potencial de la slot, se multiplicaría por 10.000. Es una slot bastante sencilla, con apuestas muy pequeñas podemos sacar premios muy grandes, y os la dejo por aquí para que le echéis un ojo. La podéis encontrar en betsson.es. Así que os veo en el próximo vídeo.